Tilemẓit-agi tettɛici ɣef yiman-is. Neqqar-d imeslayen-agi mi ara nwali albaɛḍ yufa iman-is. Yerna lukan ad nxemmem, ad naf belli imdanen akk ttidiren. Meɛna di tidet, mačči akk ttidiren tudert n ṣṣeḥ, imi tudert mačči kan d nnefs, ad ikeččem ad itteffeɣ. Tudert d leḥmala, d aḥerrek, d tikli akked ubeddel, d iswi ara yeččaren timad-iw. Tikwal, ɣelqent-d tewwura n tudert axaṭer nɛeggu deg yimdanen, yerna ayagi yettawi-yaɣ-d ayen n diri. Ayagi d tidet, meɛna d tidet ur nennekmal ara. Axaṭer lɛinṣer n tudert d Ṛebbi, tudert i ɣ-d-ittmuddu tettarra-yaɣ d ilelliyen. Yura, deg-s i tella tudert, tudert-nni yellan d tafat n yimdanen. Sidi Ṛebbi d ababat, ur yebɣi ara kan ad nettneffis, ad ntett u ad nezhu. Meɛna imi deg-s i tella tudert, deg wassaɣ-nneɣ yid-s, ittmuddu-yaɣ-d tudert. Ad netteddu, ad nḥemmel, ad nesɛu tazrirt waɣef-a, yerna ad d-naf iswi n tudert-nneɣ. Yid-s, tudert ad tesɛu lmeɛna. Ɣas di teswiɛin n facal, ur ttagadeɣ ara, axaṭer Baba, d netta i d lɛinṣer n tudert.